Ami Sir A S Kissoon, MLA advisor, aji yate 26 Republic laga stool ami khuli dia ase. Please be seated. Republic Day Parade por two officers, flag contingent, parade nation ke liye hazir khidmat. Special guests will now be inspecting the parade contingents. D Company, 3rd NAB, led by Parade Commander Shri Pitobi Sema, Assistant Commander. 14 NAB IR, led by ABI M Suwapang Lamjo. 41st Assam Rifle, led by Platoon Commander Naik Subedar M Suroi. SUO Sikima NC, Platoon Commander, SCC. 41st Assam Rifle High Camp, led by Platoon Commander Havildar Gautam Shekhar. That no distance can deny. This is for my country, still battered and still bruised. I've come to offer all I can. I will fight for you. Think you are forever that you never know. Your love is just like a peak. Ami Sir S Kissoon, MLA advisor, aji yate 26 Republic laga stool ami khuli di ase. Department pra bi olop push kura ase, apni khan bi olop mon dibi. Nahilile kita bi napabo, ki dibo lage, ki dise koile pai jabo. Etu pra bishi mon apha ase, pai jabo na. Thank you, thank you. Thik ase. Horticulture. Horticulture. KVK. KVK. These are new scientists. Ab ahi gaya na? Nai, etu scientist doctor. Etu transfer hoise, but he is still here. He is still here. He is still here. Oh, acha, acha. Thik hai, he has taken over. Thik hai. Khobor acha mil raha hai, KVK staff pura prize ho raha hai. Isliye hum bhi khushi pa raha hai. Aur bhi aage badhao. Yes, sir. Yes, sir. Thank you. Fishery, fishery, wow, beautiful. Pura organic. Organic fishery. Etu khan toh ama khan la river fish ase. Aru etu khan toh fishery pond. Toh etu sob ama khan joint council Phelungor aru Lichaong takhan ama khan ke di kena etu kiba kuribo dise. Etia nohoi koile bi ama khan nodi usor te bohi ase toh. Aru etia fishery department pra olop push kurise koile aru bishi uthibole bishi rasta ase etu pra. Para ta mon dibi. Acha, sir, ekta etu request kuribole mon ase, apni time na thakise koile. Etu la ama khan etu state fish ase, chocolate mahseer toh. And then etu khali etu la hatchery toh Mokokchung te ase. Etu karne ama khan district te etu highest production toh chocolate mahseer toh yate ase. And then etu ki hoise koile ami apni ke request kuribo mon ta, within after 10, 20 years te toh ama khan la bacha khan toh etu khan nathakibo. Toh etu karne etu la hatchery ama khan district te higher authorities khan apni khan kiba loi kena anibo parise koile district te bishi bhal hobo. Chocolate lava, lava. Etu toh ase toh. Okay. District Fishery Officer. Oh, eneka na? Acha, acha, acha. Okay, okay, thank you, thank you. Public. Acha, acha. Okay, okay, thank you, thank you. Thik ase. Public logot te olop bhal para kunba ahile tu, hoi, dekhai dibo na. Okay, thank you. Veterinary. Hoi. Amar Kiphire district te etu gahori hoki moroki hoile bi ki ki hoile bishi important tu amar Kiphire district te gahori aru moroki. Yes, sir. Ekdom focus kuribo lage. Mithun sithun tu hoile tar tu paile ase, etu tu paile nai, etu paile ase, etu paile nai. Kintu general tu hoile gahori aru Yes, sir, yes, sir. Moroki. Etu tu bishi focus di dibi apni khan de. Eneka hoise koile ama khan Kiphire district bi manu khilabo pare. Vitamin ase bola? Vitamin. Hoi, vitamin ase. Sir, sir, mane jama bi training khan di thake. African swine fever, for example. Hoi, hoi. Sob jaga te outbreak ase na. To moikhan bi department para initiative para training khan village level te, block level te moikhan bi di thake. Eneka ase. Correct. We are doing our best. Thank you. Thank you, sir. Thik ase. Etu biya tak hoile khobor tu biya tu nai. Amar khan Kiphire district te bi medical thua tu. Kintu hoi, staff olop short howa para olop dukh pai ase. Kintu etu karne tu amar khan bi bola ase. Etu para olop public eneka dukh dikdar ase, etu tu apni khan bi jane. Para tak tu bhal para sai di koi kena etu apni khan. Thank you.